Tosebere efamiri eye yanyorire obokong'u. Eye nefamiri engiya, omwana oyo Moffat nomonto orenge bw'engencho. Pole sana, Mungu azidi kuwabariki. Mbuya mono Gekongo ominto mbekere egento aa kia marehemu. Mbuya mono tata Gekonge thank you very much God bless you mheshimiwa. Morebe omaete oragerete mono bono okwane masinini naende tindi gokoa ikondo ekiagera nakanigwe omanyete father andi nekura nabeire yabeire bobe. Tumusifu Yeso Kristo. Torochie abanto mbatagete nkwane egento kia maana. Mosasiroti mbuya mono ase emisa engiya, mobati na omosani one orenge, ekero ise agorete erori ekorokwa Kanyimbo, ninche nare kobabwate ase kobanga matatu, Ekero agotienerwa tebanga kirigori ne chigari chia Badea, natogonye egari y'abanga mpaka omwana oyo okinire bono buna achete gosira, Nyasae tiga amobeke ase agaya. Siasa ntori gokwana, lakini abanyasiasa, abachumbe, amang'ana mogokwana tari amaya. Inki bakonya goonchokana rero ase bakorama amatiang'i ng'a ntobwati mogusi okoboria obopresident? Bakani, naintwe ntobwate omonto okorokwa Fred Matiang'i. Takwareti buya.